Hepinize merhaba değerli takipçilerim. Biliyorsunuz size bahsetmiştim, Elektrokonfor'dan aldığım şöminenin bütün detaylarını sizlere anlatacağım. Yaklaşık bir 10 gündür test ediyorum. Test edip içmesini için daha sonra sizlere göstermek istedim. Şimdi gelin hep beraber isterseniz açalım. Elektrikli şöminemizin şöyle öncelikle bir kumandası mevcut. Kumandasından şöyle hemen bir açıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi herhangi bir ses çıkarmıyor, fakat şu düğmeye bastığımız zaman hemen şöyle ateş sesini duyabiliyorsunuz. Aynı zamanda kapatıyorum tekrar ve bir de melodi sesi var. Onu da dinleyelim isterseniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu kapatıyorum ki sesimizin önüne geçmesin diye arkadaşlar. Şöyle bir kapatayım, tekrar açayım. Evet. Şimdi sizlere bir de şu arkada gördüğünüz gibi 7 renk led değiştiren ışığı göstermek istiyorum.